Ecce salvete, valde gaudio, me hodie occasionem habere colloquendi cum duobus heroibus latinitatis. Vivae, vel totius latinitatis dicamus, ut laudem verba Luci Ranieri, quiet ipse jam parvum colloquium olim vobiscum habuit inter quendam conventum, primum omnium puto vos omnibus ferri notos esse qui latinitati vivae studeant. Sed quoniam spero hoc colloquium etiam auditum iri a quibustam qui ad huc nondum multum curaverint de latinitate viva, vos rogare velim ut primo in itio paucis verbis ipsi vos notos faciatis auditoribus nostris. Quin incipis tu, Milena, pauca verba de te facere? Gratias, Christiane. Nomen mihi es Milena Minkova, et orta sum ex Bulgaria. Iam per viginti annus doceo apud universitatem studiorum kentuckianam, ubi operam do ante omnia litteris latinis, etiam grecis, non numquam. Ah, hoc descivi. Gratias. Et Terenti, quis est tu? Ego sum Terentius, certe nomen gentilicium est Tunberg, well, Tunberi, ut puto quia nomen origine est Sueticum, et puto me male sonum Sueticum protulisse, sed utrot res illa sese habet, natus sum in civitatibus foederatis, et in Britannia educatus, coepi studio latinitatis inflammari, et nunc triginta annos in Academia Kentuckiana litteras latinas doceo, et etiam sum totius latinitatis valde studiosus, et puto partem huius patrimonii recentiorem pessimum in modum negligi, et pro viribus meis cono reficere ut haec optima pars latinitatis in notesca. Certe etiam sum auctorum romanorum studiosissimus, et eorum opera legere et docere non desino. Paene iam possumus finem imponere hui colloquio, quia brevissime et quam maxime enucleate Terentius iam ad omnia, quae mi proposita sunt roganda, respondit, sed fortasset tamen Paulo Altius in res et in studia vestra penetrare poderimus. Primum audire velim de vita latina Milenae, de Lyceo et de studiis academicis. Quomodo tu es, et quando et quomodo, si rogare fas est, tu es imputa primis initiis et rudimentis linguae latinae et graecae. Cepi incumbere in litteras antiquiores in liceu classicus serdicensi, serdicae, sive Sophia in Bulgaria, satis multus abhinc annos reapse. Hoc liceum inauguratum est in Bulgaria post quandam intercapedinem anno 77, et ibi primo anno discipuli incipiunt discere linguam latinam, secundo anno additur lingua greca, tertiu paleoslavica, et quarto volentibus additur lingua sanscritica. Ergo erat optima occasio qua omnes qui volebant possent imbui litteris humanioribus. Et tu iam omnes illas linguas ad hoc tenes? No, non possum gloriari hac de re, ex memoria facile res elabuntur presertim de lingua sanscritica, quamquam gratum est cogitare de is temporibus quibus licebat sanscritice loqui et scribere, sed nunc iam non mihi licet, ante omnia opera meam nunc in litteris latinis loco, et grata sum quod hanc opportunitatem discendi in liceu serdicensi habui.
Nunc quoque Paululum tenes linguam Bulgaricam, quia tu mi videris paene in alium mundum translata esse ex mundo quasi Europae orientalis in mundum et Latinum et Anglicum. Sane ego quotidie loquor variis linguis, sed cum familiaribus communico lingua Bulgarica, et etiam semper mecum habeo tamquam gratissimus comites poetas et scriptores Bulgarus quorum scripta mano evolvo et in memoria teneo. Ergo lingua Bulgarica numquam nullo modo destitit mecum itari. Sed lingua Latina quoque mihi es comes? Ex eis quae dixistis suspicor te quasi primo obtutu amore literarum antiquarum inflammatam esne ita an hic amor sensim sine sensu crevit. Statim arsit in me amor lingua Latinae, in me puellula adolescenti arsit hic amor. Meus magister, quiam ex vita prodour excessit, erat optimus et efficiebat ut amaremus linguam Latinam. Deinde in universitate studiorum Serdicensi incumbebam in litteras Latinas et Grecas, et tum cepi vertere quedam scripta medievalia ex lingua Latina in linguam Bulgaricam, et presertim opus Ioanni Scoti Eriugenae, cui nomen de divisione naturae, valde prolixum opus, et quotidie vertebam, et hoc fiebat per multus menses, revera per annus, et sentievam me quod amodo colloqui cum auctore, et tunc primum exhortum est desiderium etiam linguae Latinae tamquam vivae adhibendae, quamquam eu tempore non erat mos in Bulgaria Latine loqui. Ergo tibi it accidit, quod fortasse nimis paucis scilicet ut excriptis discares iam loqui cum auctoribus et cum scriptoribus. Tu ergo didicisti linguam Latinam ratione tralaticia, potius quam viva. Et verum prorsus translaticia et grammatica, et erat quoque optima ratio et fundamenta bene mihi sunt tradita lingua Latina illa ratione, sed volebam Paulo Vividius, Paulo Plenius communicare cum auctoribus, et deinde cum alis hominibus eosdem auctores legentibus et Latine loquentibus, tali modo exhortus est quoque amor Latinitatis vivae, qui apud me per aliquod decennia, per non nulla decennia iam durat. Gratias maximas. Terenti, saepe nunc diximus de Latinitate viva, fortasse non omnibus qui audient, hunc sermonem, haec notio, vel haec commissura verborum notissima est, potesne tu paucis verbis explanare quam tu intelligas Latinitatem vivam? Saepe numero hoc vocabulum vel hanc locutionem audio, sed plerumque aliter de tota recentio, quia ecce lingua Latina semper vivebat. Ergo haec ratio litteras Latinas et ipsam linguam colendi spectat potius ad totum hominem, quia homines qui volunt opera optima Latine scripta legere, plus emolumenti ex hac lectione accipiunt, si etiam inter se et cum ipsis auctoribus aliquo modo loqui possunt. Et ego tali modo coepi Latine loqui. Nosiam aliquando paululum locuti sumus de hominibus qui nunc etiam vere Latine vivant, et etiam parvulos, filiolos et filiolas Latine educent, legi in Wikipedia te una cum Guenevara uxore libellos puris destinatos vertisse in Latinum. Esne tibi domi occasio Latine loquendi an opus est quodam privato
privato regno et adicamus ubi non tantum valeat loquela mortua. bene, lingua latina numquam est mortua, sed domis certe latine non loquor. Nos apud universitatem studiorum vivimus latine. Discipuli nostri vivunt latine. In circulis quiad institutum nostrum pertinent semper latine loquimur, et cum Milena nulla alia lingua utor, et cum discipulis meis nulla alia lingua nisi latina utor. Iam audivi a quadam discipula tua, quae dicarat se semel te in publico audivisse Anglicae loquentem, quod sibi mirissimum visum esset. Iam vos rogaturus eram de instituto. Milena iam dixit, institutum conditum esse apinc viginti annos, vos ne duo hoc institutum conditistis et quibus causis, et quibus rationibus institutum conditumst. Centupia. Possumne primum memorare nolo se iungere has res, quia Terentius anno millesimo nonagesimo nonagesimo sexto primum conditit conventiculum Lexingtoniense, ipsa duc vivebam in Italia, ibi incumbebam apud universitatem studiorum salesianam, sed Terentius posquam adiverat seminaria latina germanica, decrevit aliquid tale condere in America septentrionali, et nihil simile exiterat quodam seminarium, exiterat seminarium latinum, tamen in ecclesia catholica, et nondum extabat, nullum seminarium extabat nulli religioni dicatum, omnibus destinatum, et Terentius tale seminarium, tale conventiculum condidit anno millesimo nonagesimo nonagesimo sexto, abhinc annos viginti quinque, et hoc est maximi momenti, qui assevero hancrem mutasse condiciones, omnes condiciones, totes condiciones. Primo anno undicem interfuerunt, post duos annos fuerunt quadraginta homines, et post alios duos annos erant sexaginta. Tandem aliquando singulis annis septuageni homines interesse solebant, fuit res minere. Et eu tempore, non erat facile, eu tempore quidam putabant hominis mente capti esse latine loqui, sed Terentius hic omnia mutavit, condidit conventiculum, condidit institutum, et inde multi fautores exhortis sunt in tota America septentrionali, multa seminaria, multi circuli, multa conventicula, sed omnia habuerunt originem suam in conventiculo Lexingtoniensi, et nunc es iam in pretio latine loqui et latinitatem vivam colle. Et omnes magistri praecipue illi qui in gymnasiis et ludi superioribus qui vocantur docet volunt hoc modo docere. Ego ad hoc volo elementa grammaticaes, vel grammaticae docere, sed non puto hancrem ullo modo esse contrariam, hancrem repugnare contra morem latine loquendi. Nos docemus et grammatice et vivo modo, secundum regulas grammaticas, sed modo vivo. Sed institutum conditum est anno bis millesimo primo, Terentius condidit institutum, et ipsa scita sum ut docere meodem anno, sed institutum conditum est ob successum ipsius conventiculi, participes ceperunt desiderare aliquid habere inter annum academicum, hac de causa institutum est conditum. Mm-hmm. Et nunc certe curriculum instituti est aliquo modo se iungendum a conventiculis, quamquam semper discipulos nostros hortari solemus, sunt conventiculis intersint, sed conventicula seorsum ab universitate nunc ordinantur. Sed fatendum est institutum ex ipsis conventiculis esse natum et progenitum, quia volebamus eodem modo inter annum academicum docere litteras latinas tractare,
quo solebamus in conventiculis litteras latinas tractat. In primo conventiculo quasi unus et unicus magister fuisti an iam aliquos in America in veneras cooperatoris. Illo tempore aliquot homines qui alibi coeperant Latine loqui venerunt ad primum conventiculum, sed fateor me solum primum conventiculum excogitasse et ordinasse et moderatum esse. Ego semper audio discipulos et magistros et condiscipulos dicente se timere talia, se timere Latine loqui, et se male antea bene Latine discere, quam ad talis res aggrediantur. Quid vos hominibus dicitis qui paululum timent Latinitatem vivam et putant se ad hoc non dum satis peritus esse omnino litterarum latinarum. Fortasse Milena tu quaedam consilia illis hominibus timidioribus dare poteris. Apud nos homines veniunt maximo cum gaudio, non cum timore, et nos selegimus tamquam unum ex symbolis, vel tamquam symbolum conventiculi, imaginem ilius pictoris alma tadema, quae vocatur nifallur celebratio vernalis, in quaes magna pompa hominum gaudentium, et tali modu confluunt ad conventicula cum maximo gaudio, cum maxima letitia et expectatione. Nos hurtamur omnes ne ullo modo angantur, quia non esses cum non est timendum, es communitas sodalium qui linguam latinam amant et volunt paulisper universari. Quoque est quodam divisio inter Tirones et provectiores, quamquam sunt sessiones quoque cum mixte, ergo licet versari et cum Tironibus et cum provectioribus, et ante omnia hoc svademus ne timeant errata, quia omnes nos dum loquimur qualibet lingua, in multa errata inducimur, et svademus vehementer ut simpliciter naturaliter conentur dicere it quod dicere velint et ne timeant. Volo aliquid adere. Hac de causa instituimus hanc divisionem, well, hoc discrimen, quod discrimen inter Tirones et Peritiores extant. Initio non fuit talis divisio, sed quaepimus id intellegere quod tu modo Christiane dixisti de timore quorundam qui antea, qui fortasse linguam Latinam satis bene compertam habet, sed qui numquam antea conati sunt loqui. Quid est in usum horum hominum parandum? Videlicet, iam instituimus aliquot sessiones, his praecipue hominibus destinatas. Et tempore matutino in conventiculis, tales homines aperitioribus separantur, ut discant salutationes, ut discant locutiones quaiad condicionem caeli pertinent, ut discant locutiones quaiad rem domesticam pertinent. Id est ut sibi parare possint illam copiam verborum quibus possint sua cogitata quotidiana Latinis verbis vestire, ut ite dicam. Et timor apud plerosque satis cito evanescit, cum incipiunt intellegere se posse paulatim et peritemptim accommodari ad hoc usum loquendi. Unus quisque iter sum emetiri solet, non escertatio cum aliis. Unus quisque omnes certatio abolenda, et hac de causa ad hoc apud me de vita academica valde ambigitur de usu notarum et de probationibus et de his omnibus rebus, memet ipsum saepe rogo num homines efficaciter tali modo discant. Certe volo scire medicum meum, scientiam suam bene scire,
Sed si homines incipiunt alici ad studium literarum, debebunt initio nisi fallor has litteras valde amare. Debent velle sumapere has litteras colore et scire et intellegere. Fama fert, apud vos miram rem accidere, et non certissimus sum verum nesit, sed audivi esse primo die conventiculorum quasi subsignandum omnibus, ne per totum conventiculum quidquam loquarentur nisi Latine, et omnes subsignant, esne iter? Iter, haec fama est vera, saltem est vera si cogitamus de conventiculis quae solebamus coram aliis hominibus celebrare, nunc per rete solemus conventicula nostra celebrare, et non tam facile est exigere ab hominibus ut tales sacramentum subsignent. Praesertim in vita quae est extra conventiculum retiale vix hoc impetrari poterit. Quid vos sentites de commodis et incommodis docendi et in primis Latine docendi per rete, quia conditionibus huius temporis cogimur multa facere et multum docere per rete, videtun hoc vobis res haec res potius molesta an res paene fortunata qua contingat etiam plures allicere ad Latinitatem vivam. Milena, quid tu sentis? Sane optimum est congredi et coram versari, sed sunt quoque quedam commoda in re electronica. Conventicula, presertim conventicula celebrare cepimus electronice propter luem, propter morbum coronarium, coacti sumus hoc facere, tamen hec es utilitas. Ad conventicula confluunt homines revera ex sex terris continentibus, ex America meridiana et septentrionali, ex Africa, ex Australia et Oceania, ex Asia et ex Europa. Sed non omnibus est commodum itinerari, Centucia est sita in media America septentrionali, iter est longum, quidam itinerantur per plusquam viginti quartur horas ut perveniant. Et ecce, esce opportunitas manendi domi et congrediendi, ergo fructi sumus hac opportunitate, et hoc factum est non tantum in conventiculis, sed in ipsu institutu. Ego his temporibus dico Terentium bis institutum condidisse. Et satis bene succesit, nonne Terenti? Optime succesit, et hoc anno nobis licet huius rei periculum facere, et omni evidentur optime successisse est optimus coitus hominum qui his scholis intersunt, et antequam coepimus cogitare de curriculo instituti per rete praebendo, multi qui solebant conventiculis interesse me rogabant quando liceret scholis instituti aliis anni temporibus, id est non tempore estivo, interesse, sed elonginquo. Et ego cunctatus sum apere, sed tandem aliquando propter hanc pessimam conditionem, propter morbum coronarium, coacti sumus omnes scholas per rete docere, et ego primo tempore didici quanta et quod commoda in hac conditione extent. Ego in animo mihi est pergere, ego volo post morbum sopitum, et utinam sopiatur, utinam conditiones in meliorem statum tandem vertantur, sed post mutationem illam, quae utinam fiat, post mutationem illam mihi erit propositum, ut hoc modo docere pergam. Sed habemus duo genera discipulorum. Multi discipuli veniunt in Centuciam, et quoque sunt participes programmatis magistralis, quia apud nos ii qui sequuntur institutum possunt sequi quoque programma magistrale et partire credita
inter duo curricula. Hi et discipuli vivunt Lexingtonie in Kentuckia. Sed non nullis hominibus hoc est valde incommodum, debent lares in alium locum transferre, et per sesquianum in regione aliena habitare. Ignoscas, Milena. Ergo bergemus habere discipulus coram, sed quoque volumus pergere habere curriculum electronicum. Utrumque genus tucendi valebit. Optime. Mi semper difficile fuit iter facere in Americam, semper quibustam negotiis abstinebar a conventiculis vesteris, et hiem praeterita, tandem aliquandum mi optima opportunitas data est scholas vesteras audiendi et conventiculum adiundi, unde ego proque valde spero vos etiam futuro tempore et docturos esse perrete. Audire velim de methodis. Possuntne ei qui sunt magisteri, qui adeunt conventicula vestera, multas etiam methodos ad discere, quibus utantur in scholis suis in Lyceis? Sane puto etiam peritos magistros posse certe semper novas rationes docendi discere. Propositum est, ut apud nos tales homines possint novas rationes discere, sed in primis propositum mihi est, ut homines melius linguam Latinam discant. Id est, si homines possunt constanter et per longum tempore spatium Latine loqui, opera Latina legere, et etiam exercitia scribendi perficere, apud eos creatur et instituetur melior sensus totius Latinitatis. Et propositum in primis est, igitur, ut homines quodamodo fiant ipsi Latiniores, ut dicam. Sed certe nostrae rationes docendi non tantum ad linguam ipsam pertinent, sed ad modum discipulos tractandi, quia solemos nunc numquam libellos statim corrigere. Instituimus quia apud nos certe singuli septimanis ferre discipuli aliquid scribunt, sed instituimus de his scriptis quasi quodam colloquium, non statim notae tribuuntur ob quandam commentationem nuper traditam. De hac commentatione discipulus et magistri loquuntur, et cogitant quomodo quidam loci aliter scribi possent. In scholis ut putamus saepe discipulis altem expectant se notas acepturos esse. Apud nos non statim ita fit. Milena, nisi fallor poterit quaedam de hac readere. Et presertim in scholis compositionis, et habemus duas scholas compositionis compositio simplex, ducetur in prima scola et in altera compositio provectioribus destinata, sunt multa pensa. Sunt in prima scola duodicim pensa, et in secunda sex. Discipuli scribunt prima manu, et mihi tradunt, et ante hoc fiebat carta et calamo, nunc fit electronice, mihi tradunt, et ipsa quasdam adnotationes addo, et rogo ut diutius cogitent de variis locis. Deinde discipuli at me scribunt, quoque rogant, disceptant de quibusdam rebus, et tunc mihi dant secundam versionem. Et furtasse secunda versio potes esse ultima, sed fortasse potes esse tertia versio. Est colloquium continuum, est quodam laboratorium pensorum. Mm-hmm. Sed generatim, qui apud nos, maximi momenti est incrementum scienti, progredi, hoc, non nota est, et progredi. Et in scholis meis, discipulis solent, well, auditores, ut hoc vocabulo utar, auditores solent non tantum opera sane auctorum legere et de his operibus scribere et loqui, sed aliquando etiam imagines contemplamur. Et iam in meini esse in imaginibus maximam utilitatem. Contemplamur igitur imagines, statis temporibus, non quotidie,
imagines contemplamur, quae aliquo modo cum operibus, quae legimus, sunt coniunctae, et colloquia nova, et novo modo tali modo instituuntur. Duas res confirmare velim, primam quam expertus sum in scolis tuis Terenti et in toto conventiculo hiberno, quod perete agitavistis, methodos esse admodum varias et hilares mihi valde placuit illa descriptio imaginum de qua iam locutus est. Nam ibi non modo imagines descripsimus, sed etiam quasi imaginatione et fingendo excogitabimus quid singuli homines in imaginibus de picti cogitarent, vel in animo haberent, hoc valde placuit, et hoc etiam conatus sum cum discipulis meis, qui scilicet non multum ipsi Latine locuntur, quam ipsi minus timent Latinitatem vivam, quam multi collegae. Certe, hoc ipse, hanc conditionem ipse sum expertus, id est puri minus timent. Ita sed illa... Et volunt. Dic. Et volunt loqui. Volunt loqui, recte dices. Sed illa usurpatio imaginum apud nos iam est res translaticia. Multo antequam coepimus per rete scholas instituti praebere, solebamus coram discipulis imagines aliquando tractare, mos in instituto nostro fuet, ut sessiones additicias celebraremos. Singuli septimanis, quia sane sessiones unius scholae ter in septimana fiunt, et homines qui volunt revere bene Latine loqui, debent multo crebrius inter se sermones serere, ut haec facilitas loquendi in illis nascatur. Etque solebamus habere singuli septimanis has sessiones additicias. Bis vel ter. Bis vel ter, ita. Et in his sessionibus semper solebam intrare in conclave multis imaginibus cartaceis armatus et praeditus, et tum has cartas solebam intercedentes distribuere, et solebamus cafeam velnescio quas potiones sorbilare, et conari, primum has imagines contemplare, deinde verba Latina mente fingere, quae viderentur ad has imagines describendas esse aptissima. Aliam methodum commemorare velim, si omnino est methodus, quae mihi valde placuit, et miratus sum hanc methodum etiam per rete, quodamodo atiberi posse, loquor de fabulis Latinis. Quid valent illae fabulae? Multum! In conventiculis. Milena, in quodam conventiculo antiquissimo, fortasse hanc consuetudinem condidit. Milena est auctrix quius consuetudines, quia nos ostendit Milena quomodo in scriptis auctorum extarent, well, intelligi possent, quasi fabulae scaenicae latentes, occultatae. Et necesse fuit participibus commenticuli invenire ubi essent tales fabulae. Et solebamus tum verba adere et fingere personas. Exempli, unicum exemplum afferam in carminibus amatoriis ovidii, quasi colloquium latens extat inter ovidium et eius amasiam. Ergo possumus efficere ut colloquia non iam lateat, sed sit apertum. Et tum, coepimus, et ego tum, poste aquam haec initia patravimus, recordatus sum hanc rationem iam apud Jesuitas potius, extitissa, et magna copia fabularum in ordine Jesuitarum est obilam causam exhorta, et inde abilo tempore semper conamur, eius modi fabulas scaenicas variis modis proponere. Quandam docebam Romae apud universitatem studiorum Gregorianam, et cum discipulis meis edidimus fabulam de Tobi viru justo, et discipuli sane sequentes textum scripturae sacre ipsi conscripserant fabulam.
et ediderunt, et es optima exercitatio quia textus fit vivus, scriptum fit vivum. Et apud nos semper discipuli apportet hoc maiore in Luce ponamus, quia discipuli scribunt fabulam. Certe initium fabulae est in alio scripto, sed opus est discipulis, qui fabulam ipsam componat. Et lepidissimum... Haec est pars exercitationes, haec est pars maximum momentum. Quamquam est lepidissimum spectare fabulam editam, puto maximum gaudium esse inscribendo, in componendo, in sermocinando dum scribunt. Hoc exercitium est aliquot modis per utile. Primum, homo debet fabulam componere. Deinde auditores possunt fabulam tali modo compositam audire, et histriones debent quodamodo efficere ut verba fiant vividiora, et ergo est exercitatio multiplex in hac re. Valde gaudio, vos tam multa nobis dedisse, quae fortasse inspirent magistros et studiosos et discipulos et spero quam plurimos interfore tempore futuro et conventiculis vesteris et radialibus scilicet et fortasse etiam aliquando ausuros esse iter facere in Americam ut vos coram cognoscant et methodos vestras vivissimas cognoscant. Ultimum vos rogem, estne aliquis locus, vel aliquis scriptor, vel aliquot opus, quod legendum auditoribus nostris maxime commendetis. Quia iam dixistis, multos paene oblivisci esse praeta litteras antiquas aliquid, neque parvum. Ergo venit ne vobis aliquid in mentem quod commendetis. Ego propono auditoribus ut legant colloquium Erasmicum cui nomen absurda. Ego suadio. Quia ibi latent difficultates communicanti inter homines. Gratias vobis ago maximas et bonum vobis diem opto. Gratias tibi agimus, o Christiane. Gratias vobis. In proximum. Gracias. Gracias.